Ma vedi che c***o! Ehi, tu! Non vedi i cani! Bello! Ma mica è da caccia! E che vuol dire, mica ci sono soli i cani da caccia! Ma non vedi che è muso, questo ha fatto pure il cucciolato! Da chi sarà? E chi te frega di chi è? E se l'ho arrivata a scocciare la crana, mi chiamo più senza i mezzi al cane mio! Ma non è che fai tutto tezzetto e devi tutto te! No, fa una metà però, ma non vedi la scuola! E poi il cane ha chissà a pensare! Ma fate che vi mettete a litigare! Allora...